Ag i'r canol, awn ni nawr, hynny at yr adran B. Ac yn edrych ar y Caseg Fagu dros 8 blwyddod a'i hebol. Ac allan o 6 oedd 'di cofrestru yn y man cynta. Mae 'na 4 wedi dod yma y bore yma. Ac yn ail ymuno gyda ni, mae Rob. Croeso ato ni, Rob. Bore da. Bore da iawn i ti. Bore da, ie. A dyma ni yn ganol y cylch heddi, wrth gwrs, yw'r adran B. Yr cyffyle, wel, y Caseg a'r Merch, cyn y brif bencampwriaeth yn hwyrach. Ond Richard Miller wedi newid i siwt. Yn disgwyl smart iawn heddi ar siwt fach check-in. A mae wedi bod wrth i fodd, a fe'n cael rhyw fath o foment o whare gyda'r cystadleuwyr gynne. Oedd e? Hat yn mynd i ddim... O, ie, do weles i ni. Ie, ie. A mae'n braf gweld y beirniad yn ymlacio y mwynhau, a mae hwnna'n gweud cyfrolau. Wel, mae fe sport yw e, dylen ni mwynhau yn dyfe. Mae digon o bresiwr ar ennill a colli ar gael, so os gallu di gael dymach o sport yn ganol e, wel, da iawn fyd. Ie. A'n mas ti flan i ni nawr. Caseg Linksbury Royal Leicester. Wedi cael ei magu gyda Paul London a'r teulu yn Cydweli. Dim yn bell o le mae Richard Miller yn byw. Linksbury Royal Charm, ac allan o Valor Dancing Ferry Leicester. Mae mam hon wedi bod yn brif bencampwriaeth yma cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ie, dim ond 4 mlaen, ond 4 da. Bydd hi'n anodd dewis rhwng ddoi nhw wedyn ni. A'r ebolion yn gallu bod yn gyffeiliad yn y gystadleuaeth, yn enwedig gan bod nhw'r tu flan, a bod mae'r fam yn mynd gyda'i greddf yn dywi. Yn dywi, odi, mae. Cystion yn pwynt o mlaen. Cyfrinach yw e. Mae'n tipyn o drics i'r tred yma. Y Ceffyl Gwyn, Thistledown Shea Bliss i brydfa Thistledown, Berchannog Sandy Anderson. Sandy Anderson, os gofiau, sydd yn uchel iawn yn sioe Ceffyl y flwyddyn, ie? Odi, mae fe, mae'n rheoli fe. Talu amdano fe, dy beth. Odi Sandy yn, a mae fe'n ddyn da am yr adrannau Cymraeg fyd. Mae fe'n magu a by C wedi bennu ar dy a dachrau magu cyffil yr rhanfryd fel ni'n dechrau gweld heddi. So mae tipyn o bopeth gyda Sandy a cael tipyn o lwyddiant fyd. Ie, diddordeb mawr yn y bryd Cymraeg. Mae diddordeb mawr gyda fe, a mae fe'n ddyn gael siarad trwy dydd am y gwad a'r cyffylau. Dyw e jyst ddim yn moyn gwerthu nhw, mae fe'n dwlu ar y magu. A mae hwnna wych i weld yn dweud wedyn ni eto i gyd yn marchnata y bridiau. Ie, ydy, na. Na, brydfa Thistledown, siŵr o fod. Un o'r mwyaf sy'n ar gael ar adran A a B, diwrnod yma, mae fe'n gwerthu a ni fel da mwyn i'r farced y farchogaeth na. So mae fe'n digon siarp, Sandy. Mae fe'n gwybod le mae'r arian yn mynd i ddod o. Ond magu'n dda. Yn y beth wyt ti eisiau gyda'r adran B, yr sgôp na i farchogaeth? Ie, rwle i roi'r cyfrwy a tyma bach o symudiad. Ie, ni'n gweld esiampl bach da fan hyn, Rotherwood Rambling Rose i Gareth Roberts. Wedi cael ei magu gyda Elizabeth Mansfield Parnell, Elemental Top Note ac allan o Milltop Rosebud. Janella Miss Molly i Alan Pearson o The Palomino. A difyr oedd gweld efo'r caramelo, y lliw? Palomino. Ond ddo, gyda'r cobiau fe welon ni... Cremelo. Mae perthynas i gael yna yn y lliw o'r genetics yn dyfe, ond ie, Palomino yw Janella Miss Molly. Nawr te, diddordeb mawr i weld beth wneud fe fan hyn. Ble ile ti? Rotherwood Rambling Rose i fi ar y diwrnod. Sioe yw i, a mae wedi gwneud sioe dda. Odi. A mae'n batrwn canol popeth. Ond Thistledown Shea Bliss, mae hon yn batrwm Cymraeg, mae tym bach mwy o drwch ar hwnnw i fel, so gallai fynd am hon, a bydde hwnna ddim yn beth gwael. Gawn ni weld os fydd Richard yn cytuno gyda ti, Rob.
Ie, a dyma ni. O'n i'n siarad am y gaseg fachyn, Rotherwood Rambling Rose, Gareth Roberts, sy'n ei perchen wedi cael ei magu gyda'r enwog Elizabeth Mansfield Parnell, brydfa Rotherwood sydd wedi bod yn holl enwog trwy'r blynydde o fagu y cyfle rhan fryd gorau yn y byd wedyn ni, ag wrth gwrs yr adran B wedi cael tipyn bach o lwyddiant. Rotherwood hynny sacl wedi bod yn bengabraig fan hyn ymlaen. Mae Liz yn un o'r gorau yn y byd am magu, beth mae'n dewis magu. A fydd hi'n bles iawn i weld bod y gwad yn cadw fynd heddi yn y cylch hyn fyd. A Gareth yn dangos? Gareth wedi pyrnu ddi, fi'n credu. Wyddwn credu bod Liz yn gwneud lot o ddangos diwrnodau hyn. So, oeddi, mae'n pleser cael plesio nhw gyda rhywun fel Gareth sy'n gwneud gwaith mor dda yn trafod nhw a dangos. Gareth yn amlwg yn edrych yn hapus iawn a'i safle ar hyn o bryd, y gobeithio mae fyna fydd yr het yn cyfeirio. Gareth wedi cael sioe fach digon da, fe enillodd e 2 o'r dosbarthu y cyffyle ifanc gyda i wad E. Phil Burns yw enwi brydfa E. A fe enillodd 2 boni bach Phil Burns yn yr cyffyle ifanc ddo. A le mae Gareth yn dod? Le mae cartre? O Cambridge rhyw lefel na. Digon pell. Dim lot o ffret i ni yn Gymru. Dim ond amser mae'n troi lan. Wel, mae'r het i ffwrdd, a mae yna het arall yn diolch hefyd i'r beirniad Richard Miller. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Rotherwood Rambling Rose, a'r perchennog fyny Gareth Roberts yn amlwg ar ben i ddigon. Ac yn ail, Thistledown Shameless i Sandy Anderson. Ni gael trafod y gwad o'r enillydd Rotherwood Rambling Rose wrth y march Lemons Hill Top Note fi oedd yn bengampwr y stoc ifanc yn y cylch hyn blynyddoedd nôl ar allan o'r gaseg Milltop Rosebud. Gwad da. Wedi talu ar ei ganfed heddi. Odi, mae e. A mae'n disgwyl yn bictiwr heddi. Dyna part o'r sport. Mae rhaid bod y ceffil yn iawn ar y diwrnod. Ie. Gallu di gael geffil da os nag yw'n disgwyl yn dda ar y diwrnod, dyle ti ddim ennill, ti'n gwybod, goffod barnu beth yw ti'n gweld ar y diwrnod. Ac yn bwysicach dydym, mae'n cytuno gyda ti. Wel. A'r gaseg ych chi'n gweld o'ch blaen chi nawr yw Rotherwood Rambling Rose. Enillydd y dosbarth Caseg Fagu dros 8 mlwydd o'd gyda'r adran B. A Gareth Roberts y perchennog hefyd yn ei dangos ac yn cudio'n dyn yn y garden goch holl bwysig 'na.